Khristu sunga kong it mun tuam gam tuam a om u le naute khempeuh, tuni lungdamna Lai Siangtho Mark a lian 6 a neu 14 panin ah 29na ciangah Jesu le Johan, tuisawp tuiphumpa Johan thu i mu hi. Hih thu ah i et ciangin ah Topa Jesu in ah Pasian gam hong nai zo hi, na mawhnate uh kisik kik un ci-in ah lungdamna thu hong tangko in ah, cinate a natnate uh pan damsak in, mittawte khua musak in, lampai thei lote lampaisak a, dawiveite sung pan dawi hawlkhia in ah, Jesu minthang mahmah mi khempeuh in ah Jesu minthanna thu thei khinin Herod in zong tua laitak in Jesu thu na za cian mahmah ta hi. Tua tak ciangin ah mite kikum in ah mi pawlkhat in tuisawppa Johan a sisa thokik hi ci-in ah Jesu a muhzia tek uh na gen uh hi. Tua hangin amah in na lamdang bawl theihna vangliatna a nei hi ci-in ah Jesu pawlkhatte i muhna tua hi. Ahi zong mi pawlkhat in hih mi in Elijah ahi hi ci. Tanglai kamsangpipa Elijah dingin Jesu pen ngaihsun hi. Midang pawlkhatte leuleu in tanglai kamsangte mah bangin kamsang khat ahi ci-in ah mi pawlkhatte in Jesu mu hi. A muh dan uh kibang lo hi. Ahi hangin Herod in hih thu a zak ciangin ah a ngawng ka tansa John sihna pan hong thokik zo hi ci hi. Tua ban Topa Jesu pen mite in mu in ah na lamdangte bawlin vangliatnate lak mah taleh, kamsangte in a genkholh Messiah, Messiah, Pasian Tapa Khrist hi cih pen mu thei lo, mu cian thei kuamah om lo in ah, a muh dan tek uh kikum ngeingai uh hi. Tua banah Herod in ah bangci-in kampau hiam cih leh, a ngawng ka tansaksa Johan a thokik hi ding hi ci hi. Hih lai-ah Johan thu le Herod thu i mu hi. Herod in ah a sanggampa Philip i zi pen sut in ah, tua a tenpih ciangin ah Johan in ah thuman thutak pen lau het loin hangsan takin ah gen in ah Herod tai hi. Hih bangah na gamtat pen Pasian thukham tawh kituak lo hi ci-in ah a tai ciang, a gen ciangin ah Herodia a zi pen a zi kik, Philip i zi a laksak, a suhsak Herodia heh mahmah hi. Heh mahmah ahih manin ah, Herod in ah Johan pen thong sungah koih hi. Thong sungah koih in ah, ahi hangin ah Herodia in that nuam hi. Ahi hangin ah Herod in ah midik mi siangtho ahih lam tel in ah that ngam lo in ah it in ah kemsim tawntung hi. Kemsim in ah, tua ahih manin Herodia in that thei lo hi. Bang hang that nuam hiam cih leh, amah Philip i zi hi in ah, a lianzaw kumpi i zi dingin a om tak ciangin ah lungdam hi. A pasal a kithah hangin ah phamawh sa lo hi. Tua ahih manin ah ci le sa lamah leitung nuntakna thu ngaihsun in ah Herod kumpipa i zi a om pen nuamsa in ah, ahi hang Johan in man lo hi, hih thu pen ci-in ah a gen ciangin ah Herodia heh mahmah hi. Tua ahih man thuman khat, i thuman lohna khat, mi khat in thumanna tawh gen ciangin ah kiheh thei a, kithangpai thei hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte in ah thuman i gen ding kisam a, mi lungkimna peuh a thu gen ding hi lo zaw hi cih zong hih lai munah hong theisak nuam hi. Tua tak ciangin ah tua thong sungah om Johan pen ni khat ni ciangin ah Herod i suah ni pawi hong tung kekkek in ah, tua Herod i suah ni lian in ah Herod in a miliante tawh an nekkhopna pawi lianpi khat hong bawl uh a, tua pawi sungah Herodia in ah Philip tawh a neih a tanu pen hong lam hi. Salom pen hong lam in ah, hong lam tak ciangin ah kumpipa Herod le a uliante khempeuh in zong siamsa in muhnopsa in ah lungkim mahmah uh hi. Tua tak ciangin ah Herod in ah kamciam pia mawk hi. Sam in ah tua numeino Salom pen a sap tak ciangin ah a kiangah Herod in sam in ah a miliante mai-ah thu ciam hi. Bang deih na hiam, na deihdeih hong ngen in. Hih ka pawi, ka pian pawi, ka suah pawi bawl ni-a hih banga nong lam a na siamna le na hoihnate, ka miliante lungdamnate ka muh ciangin ah kei zong lungdam mahmah ka hih manin ah nong nget peuhpeuh kong pia ding a, ka gam phel langkhat zong nong nget leh kong pia ding hi ci-in ah kamciam pia ngiat hi. A piak ciangin ah bangci, Salom in ah a nu Herodia kiangah va tai kik tingteng in ah, nu aw, ka pa in ah, kumpipa in ah, na deih peuhpeuh hong ngen lecin hong pia ding, ka gam phel langkhat nangawn nong nget leh hong khen ding, pia ding hing ci-in ah hong kamciam hi. Bang ngen ding ka hiam a cih ciangin ah Herodias in ah Johan pen kithat leh ut lua mahmah ahih manin ah a thah theihna lampi omsa pah in ah a tanu Salom kiangah, kei na pa kiangah, kumpipa kiangah Johan lu ngen in ci-in ah thu pia hi. Numeinu nu zong tai pah mengmeng in ah uliante le kumpipa mai-ah hong ding in ah Johan ngawng lu pen kuang dai khat hong pia lecin ka lungkim hi ci-in tawh ngen hi. Ahi hangin ah Johan in ah midik mi siangtho khat, thuman thutak a gen mi khat ahih lam pen Herod in thei a, it in zong zahtak mahmah napi in ah kamciam pia khin ahih manin ah a tanu tungah kamciam pen a miliante zakna zong a gen ahih manin ah a miliante i maitang a zahtakna le a kamciamnate ngaihsun in ah pel lo a piak kul ta ahih manin ah Johan ngawng pen tan dingin ah galkapte sawl in ah Johan ngawng pen galkapte in tan in ah tua Salom i ngah theihna ding kuangdai tawh hong tawi in ah kumpipa in ah Salom piasak in ah Salom in a nu kiangah va puak hi. Tua tak ciang Johan pen si hi, a ngawng kitan hi cih theih ciang thuzuite in ah Johan nungzuite in ah Johan luang la in ah vui uh hi. Hih thu ah bang mu nuam, bang thei dingin hong deih hiam cih leh Jesu pen Topa hi, Pasian Tapa Khrist hi, Messiah kumpipa hi cih pen mite in a tel loh hang tu hun ciang i tel theih nadingin ah Topa Jesu in thu tampi hong hilh in ah nungzuite tungtawn mahmah in zong thu i za hi. Tua ahih manin ah tua hun lai-ate mah bang Jesu a tel lo tampi tak ki-um a, Jesu kua hi mawk a, koi a hiam, koi a hiam, bangci mi a hiam cih zong a tel lo mi tampi ki-um hi. Tua ahih manin ah hih lai mite mah bangin ah i tel lohna pan a tel theih nadingin i hanciam ding kisam a, tua ciangin ah Johan in ah thuman thutak genna hangin ah sihna a thuakna in ah Pasian minthanna, Topa Jesu minthannate a kilangsak semsem ahihnate zong i phawk ding kisam hi. Tua tham lo in ah hih lai-ah i phawk ding khat kiciamna, kiciamna tawh kisai pen Herod kumpipa in ah kiciamna ahi tua numeino Salom kiangah a kiciamna pen bangci hiam cih leh amah kiciam khin ahih manin ah a sep loh phamawh ahihna thu phawk in ah kimawk ciam pahpahna zong a hoih loh zia i theih ding kisam hi. Thukhente a lian 11, neu 30 pan 39na sung i et teh hih lai-ah bang om hiam cih leh Jephthah kumpipa in ah Jephthah kiangah pai inla Ammonte va do in cih sawlna ngah hi. Ahi hang Jephthah in ah Ammonte pen lel lo ding cih pen amah le amah a kingaihsun, kithei kha, kiphawk ta. Ammon mite pen galhang, galsiam, a lum le a tei te uh hoih mahmah ahih manin ah zawh ding kilamen lo in lau mahmah hi. Tua tak ciangin ah Topa tungah Jephthah in ah kiciamna bawl hi. Topa tungah Jephthah kiciam a, Ammonte tungah gualzo a ka ciah ciangin ka inn kongkhak pan hong dawn, hong pai, hong pusuak masa penpen Topa adingin meihal biakna in kong pia ding hi ci-in ah Pasian tungah kiciam ngiat hi. A kiciam mah bangin ah Pasian in ah gualzawhpih, Ammon mite zawhpih mawk hi. Tua tak ciangin ah Jephthah pen galkap honpite tawh hong ciah kik ta hi a, gualzo in ah. Thugente a lian 11 a neu 34 na, Mizpah a inn ah Jephthah a ciah ciangin amah dawn dingin midangte khat zong paikhia lo in ah, a tanu khuangneu tumin lamsa in pusuak masa hi cih pen hih mun sungah i mu pah hi. Jephthah in ah galzo a ciah ciang a inn pan kuan kua midang in a dawn masa lo. A tanu khuang tum kawmin lamsa in a pa dawn hang pai masa lian ahih manin ah Pasian a biakna in a zat kul ta hi. Tua man Jephthah in ah a ta neih sunsun ta khat bek a neih, ta numei khat bek a neih hi lailai a, bangzah tan ah ithuai ding. Ahi hang Pasian mai-ah hong dawn masa penpen, masa penpen tawh biakna kong pia ding ci mawk ahih manin ah a biak kul hi. Tua ahih manin ah, hih lai-ah Thugente a lian 11 a neu 36 na, a tanu in ah, Pa aw, Topa in Ammon mite tungah na kiciamna hong tangtungsak, hong gualzosak ahih manin, na kiciamna sa ahi, na kiciamsa bangin kei tungah hong hih ta in cin kipiak ngamna nei pah ngiat in ah, Jephthah in a tanu pen Pasian biakna nei hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin hih lai-ah i et teh Johan ngawng kitanna zong pen bangci mu thei hiam cih leh, Herod suah ni pawi-ah Salom hong lam ciangin ah nuam lua in ah kamciamna tungtawn Johan ngawng kitan hi. Tua leh hih lai-ah Jephthah i tanu biakna in a kipiakna pen bang hi leuleu hiam cih leh, amah kiciam in ah a tanu in ah khuang tumin lamsa man va dawn ahih manin ah a tanu biakna in kipia leuleu hi. Sihna thuak hi. Tua ahih manin ah lamna i cih zong hih lai munah lamna khempeuh a hoih hi peuhmah lo hi. A sia khem, a sia zong hi khin lo in ah, a hang Lai Siangtho ah i et ciangin ah lamna Mosi sanggamnu in ah khuang tung tum in ah, Miriam in ah bawngno mai-ah, bawngno kimah, bawngno lim kimah hong lam ziahziah uh hi. Tua tak panin Pasian heh mahmah, Mosi in zong tua bawngno lim pen thukham suang tawh a den paih nai mu hi. Tua ahih man lamna hangin ah sihna, Pasian hehna lian mahmah tampi tak i mu thei hi. Tua ahih manin ah Thuhilhna a lian 5 neu 2 na, Pasian mai-ah na khat peuhpeuh na ngen ciangin kampau khiat ding manlang kei inla, na lungsim nawh ngaihsut kei in ci. Pasian mai-ah ut banga kamciam mengmeng, ahih kei leh, pau mengmeng cih zong Pasian in, ama mai-ah i paukhialh ding lauhuai ahih manin ah, Pasian mai-ah na khat peuhpeuh na gen ciangin kampau khiat ding manlang kei in. Na lungsim nawh ngaihsut kei in. Pasian tawh i kiho ding ciangin ah ngaihsut mahmah kul a, lungsim cimtak tawh Pasian deihna bang hi mawk hia, kei lunggulh bang hi mawk hiam, Pasian deihna tawh kitu hiam ci-a i ngaihsut ding kisam hi. Sala lian 76 a neu 11 na, Topa na Pasian tungah nate kiciam unla tangtun un ci hi. Note kiciam unla tangtun un. Topa na Pasian tungah note kiciam unla tangtun un ci. Mi tampi in ah sawm ah khat tua zah kong pia ding, tua bang tua ci le tua ci ding, kong tua ci ding hi ci-in ah Pasian tawh kiciam napi in ah tampi takin tua kiciamna pen lunggulh nawn lo, Pasian thupha piak ciangin ah zang kik nawn lo in ah pia kik nawn lo a om tampi ki-om a, tuate a lauhuai zia zong tuni-in hong hilh nuam hi cih phawk in ah, tuni in ah Topa Jesu in ah vangliatna tawh na lamdang tampi pawl in ah cinate tampi tak a damsak ciang mite in a muh dan uh te kikum uh hi. Tua a kikupna uh ah a man khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu pen Johan hi, Herod in zong a ngawng ka tan Johan hi cihna tawh kisai in Johan i pianzia le Johan i sihzia le, Herod kumpipa le a zi i hehna, ahi zongin Salome i lamna hangin Johan ngawng tanna a ngahnate i ngaihsut ciangin ah, tuni in ah Pasian phat a lam ah i kingaihsutte zong a man lamna i tam maw cih zong i kingaihsut kul hi. Tua in Jephthah tanu zong khuang tum in ah a lamsa in a pa dawn in paina hangin ah amah pen ang pai masa, lamsa khuang tum ang paina tungtawn in ah amah zong sihna a thuak ahi cih phawk in ah, kiciamna himhim zong Pasian in deih masa lo hi cih zong i phawk ding kisam hi. Kiciamna, kamciam kipiakna, van tawh na kiciam kei un, lei tawh na kiciam kei un a ci i Pasian in kiciamna pen deih khol lo hi. Hong kal masa lo hi cih phawkin tuni-in ah i kampau, i gamtatna le i omziate kingaihsun pha kik in ah Pasian mai-ah i kiciam leh zong i kiciamnate a kipsak, a picingsak dingin Topa'n hong deih hi cih phawk ciat ni ci-in ah a kihanthawn hi hang. I tan ciat a dingin Topa'n thupha hong pia ta hen.